Yana shod ko'raylik. Assalam, Nawrızım, jılımnıń bası. Qádemleriń qutlı kelgey elime, dánge tolıp diyqanımnıń telegi, baǵları malınsın shiyrin miywege. Bayram menen qutlıqlaw ushın sóz universitet rektorı, professor Azat Tawbaldıevich Matchanovqa. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Assalawma áleykum, húrmetli professor-oqıtıwshılar hám student jaslar. Mine, Nawrız áyyamı respublikamızǵa kelip, kóp mekemelerde baslandı. Sonıń menen birge, mine, Qaraqalpaq dáwlet universitetiniń Nawrızǵa, minekey, hámme veteranlarımız, professor-oqıtıwshılar, student jaslar kelip, men ózimniń atımnan hám universitettiń bir rektoratı atınan kirip kiyatırǵan Nawrız menen shın júrekten qutlıqlayman. Sizlerge tereń densawlıq, amanlıq. Universitetimizde mine Nawrızdıń aldında kóp-kóp jaqsı jańalıqlar bolıp atırıptı. Sonıń menen birge, minekey, Alieva degen ekinshi kurs studentimiz pedagog fakultetiniń Zulfiya premiyasın aldı. Sonıń menen birge, Húrliman ansambli xalıq ansambli degen nominaciyanı aldı respublika boyınsha. Sonıń ushın universitetimizde usınday jańalıqlar kóp. Dayım bıyılǵı jıl hámmemizge bir jaqsı jıl bolǵay, Qudayım. Sol Nawrızdan Nawrızǵa barlıq waqıtta amanlıqta ushırasa bergey. Raxmet. Endigi sózdi Joqarǵı Keńes komitet baslıǵı Baxadullaǵa bermekshimen. Assalawma áleykum, húrmetli professor-oqıtıwshılar, húrmetli student jaslar, búgingi bayramnıń qatnasıwshıları. Eń dáslep sizlerdi Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesi hám Ministrler Keńesi basshılıǵı atınan biziń milliy bayramımız bolǵan Nawrız áyyamı menen qızǵın qutlıqlayman. Hámmeńizdiń shańaraqlarıńızǵa amanlıq, mol ırısqı-nesiybe, ózlerińizge bekkem densawlıq tileymen. Bul bayram bizler ushın júz jıllar dawamında xalqımızdıń sanasın, oy-pikirin, ruwxıy dúnyasın bayıtıp kiyatırǵan ullı qádiriyat sıpatında xızmet etip kelmekte. Búgin barlıq awıl hám qalalardaǵı máhálle hám kóshelerde miynetkesh xalqımız bir-birinen kewlin ashıp, bayramdı awızbirshilik penen nıshanlamaqta. Bul Nawrızdıń haqıyqattan da xalqımızdı keleshegimiz ushın iygilikli maqsetler jolında birlestiriwshi ájayıp bayram ekenligin ayqın tastıyıqlaydı. Ullı keleshekke joqarı isenim menen qarap hám miynet etip atırǵan xalqımızdıń pidayılıǵı nátiyjesinde turmısımızdıń túrli tarawlarında salmaqlı tabıslar qolǵa kirgizilmekte. Usınday tabıslarǵa erisip atırǵan hám erise beretuǵın xalıq Nawrız sıyaqlı ullı bayramlardı ótkeriwge mıń mártebe ılayıq ekenligin búgin jáhán jámiyetshiligi tán almaqta. Elimiz Prezidenti Islam Abduǵanievich Karimovtıń tikkeley baslaması menen bıyılǵı jıl bekkem shańaraq jılı dep belgilendi. Haqıyqatında da, húrmetli el basshımız ayrıqsha atap ótkenindey, shańaraq turmısımızdıń tayanıshı hám tirenishi, jámiyetimizdiń sheshiwshi buwını sanaladı. Ana Watan degen ullı hám muqaddes túsinikke dáslepki qádemler insannıń jaslıq jıllarınan, sizlerdiń turmısıńızdan baslanadı. Sebebi elimizdiń abadanlıǵı, xalqımızdıń turmısınıń jáne de jaqsılanıwı sizlerdiń bilimińizge, tálim-tárbiya alıwıńızǵa baylanıslı ekenligin bárshemiz jaqsı bilemiz. Búgingi kúnde barlıq qala hám rayonlarda awıl infrastrukturasın jaqsılaw, kommunikaciya tarmaqların keńeytiw, ásirese, isbilermenlikti rawajlandırıw baǵdarında keń kólemli jumıslar ámelge asırılmaqta. Jaslarımız ushın zamanagóy hám barlıq qolaylıqlarǵa iye turaq jaylar qurılıp, bulardıń barlıǵı siz jaslardıń keleshegine, qalaberse, pútkil elimizdiń rawajlanıwına, xalqımızdıń abadanshılıǵın támiyinlewge qaratılmaqta. Eń baslısı, elimizde jańadan qurıp pitkerilgen zamanagóy oqıw imaratları, olarda jaratılǵan barlıq qolaylı sharayatlar Watanımızdıń ele de gúllep rawajlanıwında áhmiyetli orın tutatuǵın ilajlardan esaplanadı. Shıǵıs xalıqlarınıń eń ullı bayramı bolǵan Nawrızǵa ata-babalarımız ırısqı-nesiybe hám bereket deregi sıpatında qaraǵan. Keńpeyil xalqımızdıń baxtı, siz jaslardıń ıǵbal-baxtıńız ushın elimiz tınısh, dáryamızdıń suwı mol, diyqanlarımızdıń qırmanı bálent bolsın. Ilayım, bıyılǵı Nawrız elimizde, onıń turmısında, ekonomikamızdıń barlıq tarawlarında jańalanıw, ósiw hám gúlleniw dáwirin baslap berip, iygilikli islerimiz bárqulla ońınan kelsin. Húrmetli búgingi bayram ilajı qatnasıwshıları, sizlerdi jáne bir márte Joqarǵı Keńes hám Ministrler Keńesi atınan, pútkil deputatlarımız atınan qızǵın qutlıqlayman. Sizlerdiń ilimiy-pedagogikalıq jumıslarıńızda, aldaǵı oqıwlarıńızǵa tasqın tabıslar tileymen. Ilayım, xalqımızdı usınday Nawrızdan Nawrızǵa jetkere beriwine tilekleslik bildiremen. Raxmet. Watan degen ullılıqtıń qıyası, dúnyanı terbeter mehir giyası, baxıt besiginiń altın uyası, awızbirshilikli bekkem shańaraq. Oila sog'lom ekan, jamiyat mustahkam. Jamiyat mustahkam ekan, mamlakat barqaror. Hár qanday shańaraq — kishi mámleket. Bálkim, bul sóz aytılmaǵan biysebep. Turar bolsaq birlik penen tuw tirep, áhli jáhán ıntıq, bekkem shańaraq. Bilegin ushı hadal qaplanǵan, qan qızıl monshaqlar qatar saqlanǵan, gózzallıǵı qásterlenip saqlanǵan, búgingi dáwirge shekem sáwkele. Gózzallıǵı qásterlenip saqlanǵan, búgingi dáwirge shekem sáwkele. Seni tumaristen miyras túyembe, megzeyseń Gúlayım kiygen kiyimge. Eh, birewi bolsa eken úyimde, dep hár bir qız árman etken sáwkele. Eh, birewi bolsa eken úyimde, dep hár bir qız árman etken sáwkele. Qaraqalpaq qızlarınıń mártligin, janı sulıw kewiliniń pákligin, tapqırlıǵın, sheberligin, haqlıǵın dálillep turǵanday búgin sáwkele. Tapqırlıǵın, sheberligin, haqlıǵın dálillep turǵanday búgin sáwkele. Seni kiygen qaraqalpaq qızları, qolları gúl jadıraǵan jas janı, sulıwlıǵın tań qaldırǵan dúnyanı, máńgilikke jasay berseń sáwkele. Sulıwlıǵın tań qaldırǵan dúnyanı, máńgilikke jasay berseń sáwkele. Máńgilikke jasay berseń sáwkele. Búgin ay-juldızǵa qádem basqan kún, xalqım quwanıshtan tolıp-tasqan kún, báháriy shadiyana Nawrızım keldi. Álem gózzallıqqa qushaq ashqan kún. Al, qudanıń atın aytıp, quda shaqırıqqa kelgen qudalar. Biri qızın bergen, biri ulın úylendirgen hasılzadalar. Jıynalǵan jámi jaqsılar, jırawlar menen baqsılar. Pedinstituttıń mine periyzat qızın universitettiń bahadır balası alıp otır. Juldızlar janıp otır. Pedinstitut jámááti elqáde toy berip, universitetli qudalardı qudalıqqa shaqırıp otır. Búgin toyǵa qoy da emes, qoshqar da emes, úlken ógiz soyıp otır. Aldımızǵa bas qoyıp otır. Xalqımızdıń baxtı hám dáwleti ushın qudalar hámiyshe birge bolayıq. Al, Muratjan, kishkentay balańdı shaqır. Bul balama qulaqtan kesip beremen. Jaqsı sózge qulaq túrgeyseń, jaman sózge ermegeyseń. Zeyni ilgir, qattıqulaq bala bolǵaysań. Úlken azamat bolǵanıńda házirgi kórgenlerińdi hám esitkenlerińdi áwladlarǵa jetkergeyseń, balam. Al, Azatjan, uldı uyaǵa qondırdıń. Muratjan, qızdı qıyaǵa qondırdıń. Bir shańaraq tiklendi, ishin baxıtqa toltırdıń. Úlken jámááttiń basshısızlar, basındaǵı tajısızlar. Sizlerge eki qudaǵa da gelleniń tajınan, tóbesinen beremen. Durıs, aǵa, durıs, aǵa. Raxmet, aǵa. Qudalar-ay, qudalar-ay, júrek bawır, júrek bawır deydi. Qáde dep aldılarıńızǵa úlken tárelke menen bawır qoyıp edi. Onı da sezbey otırsız ǵoy, qudalar-ay. Awa, awa. Qáne, Áne, qudalar, aytqanımızǵa kónesizler. Bawır qádeni moldan-moldan beresizler. O, beremiz. Maqul, maqul, beremiz. Onda bir-birimizge bawırman bolǵaymız. Háy, sen ne sen? Aybatıńa, sawlatıńa qarasaq, Alpamıstaysań. Nege qaltıraysań, qamıstaysań? Úlken quda erleydi, bawır qádeni moldan-moldan beredi. Sen nege erlemeyseń? Haw, nege terleyseń? Kózińiz tiyip júrmesin, jeńge. Siz aytqan Alpamıstayman. Bawır qáde beriwden hesh kimnen qalıspayman. O, bir shártim bar, aytqanımdı qılsań, qádeńizdi moldan beremen. O, sózimde turmasam, usı jerde metlep jerge jabısqayman. Ha, ol qanday shárt eken? Meyli, quda aytqan shártti orınlamaǵan námárt, aytıńız. Bawır tuwralı bir qosıq aytıp bereseń. Awa, aytıp bereseń. Aytpasań, bawır qádege bergenimdi qaytıp bereseń. Ne deydi, ne deydi, abısın, aytıp jiber. Haw, aytamız, aytamız. Bul dúnyada jannan artıq kórerim. Qudalarım júrek bawırım der edim. Mal bawırın emes, múmkin bolǵanda, óz bawırımdı tilip sizge bererim. Sol, sol, raxmet, shayır ekensiz. Shayır eken, shayır eken. Hám jezdemseń, hám bólemseń. El-xalıqtıń ishinde de abırayıń da bálent. Qádeńdi moldan bergende ólermiseń? Oy, o, bawır deyseń, bawır deyseń. O, mına qádeni moldan bergenimdi qáleyseń. O, mına bawırdıń ishinde ókpe aralasıp júr ǵoy. Haq, bawır deymen, bawır deymen. Hám jezdemseń, hám bólemseń. Quda boldı, táwir boldı deymen. Bunday tuwısqanshılıq ańsat emes, júdá awır deymen. Ana kúni baldızım, 8-martqa francuzskiy duxi áperemen dediń, aldap kettiń ǵoy. Úlken ókpeni osıp ettim. Bir sheshim ókpeni ezip-ezip, saǵan berilgen bawırǵa sup-sup dep qosıp ettim. Sen hám bále ekenseń, jezde bóle, qalay bildiń-áy? Oy, baldızım-áy. Ow, júrek, bawır, ókpe degen qatar júredi. Ow, bular bolmasa, bul ómirge qáwip-qáter kiredi. Ow, saǵan janım sadaqa, baldız bóle. Ow, bir bále boların bilip júr edim. Ow, mına apańnan jasırıp, tós qaltama tigip júr edim. Ow, men wádemde turdım. Ow, má saǵan francuzskiy duxi. Al endi, qudalar, at ólse de, qáde ólmeydi. Xalıqtıń dástúrin bilmegenler quda shaqırıqtıń mánisin bilmeydi. O, durıs, durıs, durıs. Qáde bermegenler ósip ónbeydi. O, durıs. Al, mına shelekte xolodilnikte 3 kún turǵan. Qaymaqlasıp, muzlasqan. Minus 99 graduslı suw bar. O, ol ne kerek eken? Al, mına shelekte bolsa Qızılqumnıń seksewiliniń shoǵında 8 saat qaynap turǵan, paqırlap, ózin órden-aq qawırǵan, 999 gradus kislotaday suw bar. Oy, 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 ne? Al mına tabaqta Taxtakópirdiń túyetawıǵınıń máyegi qosılǵan, Xojeliniń aq mayı qosılǵan, Shımbaydıń qaymaqlı súti aralastırılǵan. Ústine az-maz jiydetaqan shashılǵan, Ashshıkóldiń suwına iylengen bırshıǵan qamır bar. Qáne, qudalar, qaysıńızdan baslayın? Haw, qáytip kewlińizdi xoshlayın? Bas qudadan ba, jas qudadan ba? Aynanaylar, aynanaylar, qaraqlarım. Óytpeńler, qoyıp turıń, qoyıp turıń. Háy, qáyteyik onda, qáyteyik? Ya keliseyik pe? Keliseyik, keliseyik. Ay, onda lógi menen keliseyik, lógi menen. Haw, optom ala qoyayıq onda. Maqul emes pe? Maqul, maqul. O, mına optom degeni, má, optomıy degeni. Qudalarımızdıń qolı ashıq eken, mırza boldı. Al qáde alǵan bizler de ırza boldıq. Al bularda qutlıw ańsat eken. Ańsat qutlıw az bolsa, má saǵan. Ol az bolsa, mınanı da qosıp al. Vay, vay, qatırdıńlar-aw, ústimniń bárin wayran ettińler ǵoy. Haw, haw, járdem berińler, haw, járdem! Qutqarıńlar meni mına bálelerden! Haw, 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 ne boldı, ne boldı, ne qıldı mına eki tentek? Haw, 2 saattan beri quwadı entelep. Ya usı úyge kirgizedi, ya mashinama otırǵızadı. Aw, shabdırma qáde ber deydi. Aw, óytpeseń ústińe shabdıramız deydi ǵoy. Sonda ne ózleri shaptırma qáde bermey? Men qudalardı ákelgen shopırman, quda emespen. Aw, esik jaqta az-maz otıraman desem de tıńlamaydı ǵoy. Aw, shabdıramız dep izimnen qalmaydı. Sonda ne shabdırma qáde bermeydi? Shabdırma qáde bermese úyde otırmaysań. Qáne, shabdırma qáde bermey kór. Hay, hay, balalarım, bayshubar taylarım. Aw, qáde demeńiz. Má, minekey qádeńiz. Bara ǵoyıń, balalarım. Raxmet, ata. Mássaǵan. Hay, hay, janlar-ay. Haw, bárinen de mınawsı qızıq boldı ǵoy. Al, buyaǵı baqsılar da kelip tur ǵoy. Ha, solay ma? A, onda qudalar kúni menen házil-dálkegimiz jarastı. Awa. Olay bolsa endi, mine, búgin toy iyesi alısına xat jollap, jaqınına at jollap, baqsı-jırawlardı aldırıp otır. Náwbetti saz-sáwbetlerge berip, bárińizdi qurǵa-mirát etsek qalay boladı? Tórt máwsimdi bólip 12 ayǵa, qanday máwsim bolsa, sonı qolaylayın. Báhárdiń paslında bul Nawrız ayda, jıldıń bası degen ata-babalar. Ata-babalar. Jıldıń bası Nawrız shańǵa jaǵımlı keltirip turıptı túrli aǵımdı. Hasıl jerge marjan tuqım shashıldı. Tiykarın salǵan kim, ata-babalar? Ata-babalar. Ájayıp dáwran keldi, bir ájayıp dáwran keldi. Milliy miyras búgin toyda, quwanısh kelmegen boyda, quwanısh kelmegen boyda, tuwısqanlıq tilek oyda. Elimizge Nawrız keldi. keldi. Sokin, sokin oqar azim daryolar, adog'i ko'rinmas qadim daryolar. Dillarga daryodek mavjlar ulashib, to abad yangraydi mumtoz navolar. makes me this, brings me up, breaks me down. Magic sweet makes me move like a freak. Mr. Saxo. Óshir ananı! Óshir! Ya, qızlar, sizler ne kúni menen oynay beresiz mensiz? Ne, men oynay almaydı dep tursız ba ne? Ya, men hám oynay alaman. Arıslan! Arıslan! Oynaymız ba? Ey, sen maǵan tuwrı kelmeyseń, kete ber, bar. Haw, haw, he, he, Raziya. He, Raziya, otırıp aldıń. Ey, qızlar, he, báribir oynay almaydı ekenmen-aw. Ózińiz bilesiz, usı jıl bekkem shańaraq jılı. Demek, bekkem shańaraqtan bir kórinis. Oybay, jaw, jaw, Shermana! Ne kórsetip kettińiz? Keshiresizler, texnikalıq sebeplerge kóre basqa disketti qoyıp jiberippiz. Demek, bekkem shańaraqtan bir kórinis. Kelere sizge qız bolayın, dúrnege sizge kul bolayın, xızmetińizde bolayın, erke qızıńız bolayın. Háy, kelin! Háy, Gúlmira! Kelin deymen! Haw, ene! Haw, ene dey bermey, tez-tezden sóyleseń-á! Ne bále bu, súmireyip? Qamırdı jaydıń ba? Tuw, usı úyde awqattıń ya shaydıń waqtında tayın bolǵan kúni joq, awa. Kirińdi ǵo aytpasań hám boladı, úsh kúnnen beri jatır. Ele júrsem be bir balańdı qushaqlap súmireyip, 10 balanı tuwıp alıp bizlerdiń shıqpay júrgen janımız, awa. Sóylese! Sen ne maǵan anaw, mınaw dep sóyleyseń? Otırsam opaq, tursam sopaq, kerek pa awqattı óziń as, kerek pa shaydı óziń demle, kerek pa qamırdı óziń iyle, balańa da óziń qara desem, házir ene úlken qırılıs boladı. Sonıń ushın balama da ózim qarayman, awqattı da ózim asaman, shaydı da ózim demleymen. Ene, otırıp turıń, házir shay ákep beremen. Menga qizmas kelin bo'lasiz, kulganimda siz ham kulasiz. O'g'lim sevib gul bersa, rozi bo'lsam olasiz. Ózińiz bilesiz, tárbiya máselesi júdá qıyın. Demek, Rossiyada bala tárbiyası. Ой, милый мой, что случилось, а? Ничего, ничего, давай, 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 идём, идём. Tap usı kórinis biziń Qarekeńde. Ól, ól, hájjórnemek seniń-á! Aw, tap-taqır jerde tayıp jıǵılıp júrseń ǵoy. Há, súmelek seniń-á! Óshir ana awzıńdı! Jańa da kúydirip edi dasturxanda bar zattıń bárine asıl. Úyge bara bereyik, házir mańlayıńdı jaraman. Qudaǵaylar ortasındaǵı tawar máselesi. Uf, Allam-ay, usı toy júregime túsip turıp edi da, aman-saw tarqatıp aldıq ǵoy. Háy, Biypka qudaǵay, tawardı bereseń be, durıslap ber, yaqshı ma? Seniń mına bergeniń ne? Úsh sızıqlı чистый. Haw, endi ne, saǵan jeti sızıqlı kerek pe edi? Jeti degen ne? Toǵız sızıqlı чистый bereseń, toǵız sızıqlı. Oynaǵan eken. Haw, mınawıń neshe sızıq eken? Haw, sen mınanı qarasayshı shetine. Haw, mınaw seniń úsh sızıq. Qalǵan altı sızıǵın jamap bereseń be, qurap bereseń be, bilmeymen, maǵan toǵız sızıqlı чистый bereseń. Beredi degen sayın. Alasań ba, almaysań ba? Almayman. Aqırǵı márte mına xalıqtıń kózinshe sorap atpan. Alasań ba, almaysań ba? Almayman. Haw, ala qoysa, ala qoysa. Qudaǵaylar, sınamańlar meni kóp, bul dúnyanıń aytatuǵın jeri kóp. Úsh sızıqtı alsań al, almasań qoy, onnan basqa beretuǵın sızıq joq. Jaǵdayıńdı esiteyin dep sen dediń, kelgenim joq, qızdı alıp keteyin. Sen bilmeseń, men bilemen tawardı. Jaqsı bolmas parqın bilmey qalǵanıń. Qız benen jigittiń ushırasıwınan bir kórinis. Arıslan. Aw. Meni jaqsı kóreseń be? Mamamnan sorap kóreyin. Haw, ózi maǵan úyleneseń be? Qáydem, mamamnan sorap kóreyin. Way, o, tap jaqsı kóretinin da mamasınan soraydı, úylenetinin da mamasınan soraydı. Ay, qoyshı tap bir. O'g'limni egasi bo'lmoqchi bo'lsang, avval mani imtihonimdan o'tasan. Awzıń mınaw ma? Haw, seniń mınawıń tórt kilo súyek penen bir kilo gósh ǵoy, saqırlaǵan qaraǵım-aw. Haw, joq pa bir Firdostıń qarıwlı qızlarınan? Aytsa, qızım-áy. Haw, ájaǵa, qız degen gúl degen, gúl degen shóp degen. Haw, shóp dalada kóp ǵoy, ájaǵa. Háy, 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 he? He? Haw, men-ám mına sizlerdiń balańızǵa qanım qatıp turǵan joq. Haw, jigit degen batpaq degen, batpaq degen ılay degen, ılay degeniń bılay degen. Menga qizmat kelin bo'lasiz, kulganimda siz ham kulasiz. O'g'lim sevib gul bersa, rozi bo'lsam olasiz. Qızlar, mına jıynalǵanlardıń húrmetine bir minut tınıshlıq saqlayıq. Gúlniyz, ne? Nege tam-tırıs turıppız? Mına shıǵıwımızǵa 7 minut waqıt bergen ǵo. Bizlerdiń shıqqanımız 6 minut bolıp qaldı. He. Soǵan bir minut tım-tırıs turıppız ǵo. He! Álbette, bunıń bári ómirlik haqıyqatlar edi. Biz sonday xalıqpız, ózi kewli haq. Yoshlanıp júregim, janadı lawlap. Tileklerim kópdur sizlerge, doslar. Bársheńiz qurıńız bekkem shańaraq. Aytsa qosıq baqsı doslar, adamzattıń waqtın xoshlap. Aytsa qosıq baqsı doslar, adamzattıń waqtın xoshlap. Qayrıladı ushqan quslar sazın esitse baqsınıń. Qayrıladı ushqan quslar sazın esitse baqsınıń. Qaysı duwtarı xalıq súygen qarıydawrı? Qaysı duwtarı xalıq súygen qarıydawrı? Adamzattıń shın suńqarı sazın esitse baqsınıń. Adamzattıń shın suńqarı sazın esitse baqsınıń. Neden baydıń jolı ullı, belli sózi Maqtımqulı. Neden baydıń jolı ullı, belli sózi Maqtımqulı. Jorǵalıqqa jurtqa tolı bayqap kórseńiz baqsını. Jorǵalıqqa jurtqa tolı bayqap kórseńiz baqsını. Ájiniyaz sóz iyesi, baqsılardıń súygen dostı. Ájiniyaz sóz iyesi, baqsılardıń súygen dostı. Xalıqtıń keltirgen yoshın sazın esitse baqsınıń. Xalıqtıń keltirgen yoshın sazın esitse baqsınıń. Sózi sadada baqsınıń. Sazın esitse baqsınıń. Qaraqalpaq jerinde xojalardıń eni. Zamira Alieva, karate boyınsha bes márte Ózbekstan chempionı. Malayziyada ótkerilgen Aziya chempionatında birinshi orındı iyelegen. 2012-jıl Ózbekstan Respublikası Zulfiya atındaǵı mámleketlik sıylıqtıń laureatı. Ernazar Hamidullaev, eshkak eshish bo'yicha Janubiy Koreyada o'tkazilgan Osiyo chempionatining birinchi o'rin sohibi. Nilufar Gadaeva, erkin gúres boyınsha Singapurda ótkerilgen birinshi jaslar olimpiadasınıń jeńimpazı. Davletbike Yaxshimuratova, erkin kurash bo'yicha Indoneziyaning Jakarta shahrida o'tkazilgan Osiyo chempionati sovrindori. Tilewbay Náwbetullaev, voleybol boyınsha Aziya chempionatı qatnasıwshısı. Quralbay Qıdırbaev, kikboks bo'yicha professionallar orasida O'zbekiston chempioni. Qundız Perdebaeva, awır atletika boyınsha bir neshe márte Ózbekstan chempionı. Nursulıw Berdaqova, dzyudo bo'yicha ko'p karra O'zbekiston chempioni. Ikram Erjanov, erkin gúres boyınsha bir neshe márte Ózbekstan Respublikasınıń chempionı. Ayımgúl Allamuratova, milliy kurash bo'yicha bir necha marta O'zbekiston chempioni. Ayman Shirazatdinova, erkin gúres boyınsha bir neshe márte Ózbekstan chempionı. Sapar Qalandarov, karate bo'yicha ko'p karra O'zbekiston chempioni. Gúlsara Nizamatdinova, basketbol boyınsha Ózbekstan Respublikası chempionatınıń jeńimpazı. Dilorom Seyitova, basketbol bo'yicha O'zbekiston Respublikası chempionati sovrindori. Alima Jiyemuratova, basketbol boyınsha Ózbekstan Respublikası chempionatı jeńimpazı. Navruz Jumamuratov, milliy kurash bo'yicha O'zbekiston chempionati g'olibi. Islam Mamutov, milliy gúres boyınsha Ózbekstan chempionı. G'olimjon Shaltayev, milliy kurash bo'yicha O'zbekiston chempioni. Jasurbek Israilov, belbewli gúres boyınsha Ózbekstan chempionı. Qaraqalpaq mámleketlik universiteti dene tárbiyası qánigeligin pitkergen, xalıqaralıq jarıslarda jetiskenliklerge erisken sportshılar: Nizamaddin Xojabaev, milliy gúres boyınsha jaslar arasında jáhán chempionı. Azamat Turdanov, sambo kurashi bo'yicha jahon chempioni. Murat Baltaniyazov, milliy gúres boyınsha xalıqaralıq turnir hám Universiada chempionı. Abduǵani Abdurashidov, Turan kurashi bo'yicha Osiyo chempioni. Pedagogika fakulteti sportshılarınıń respublikalıq hám xalıqaralıq jarıslarda qolǵa kiritken jetiskenlikleri ushın rektorat tárepinen universitetimizdiń kubogı menen sıylıqlandı. Janim qaza etip ketermen, naz etkenińdi kórsem. Janim qaza etip ketermen, naz etkenińdi kórsem. Ot bolıp janıp ketermen, qár etkenińdi kórsem. Ot bolıp janıp ketermen, qár etkenińdi kórsem. Qálbim qasındasań, kózim qarasındasań. Qálbim qasındasań, ey, kózim qarasındasań. Qálbimdi ásir ettiń, ey, mıń qız arasındasań. Qálbimdi ásir ettiń, ey, mıń qız arasındasań. Janim qaza etip ketermen, naz etkenińdi kórsem. Janim qaza etip ketermen, naz etkenińdi kórsem. Ot bolıp janıp ketermen, qár etkenińdi kórsem. Ot bolıp janıp ketermen, qár etkenińdi kórsem. Sanasıńa kúyim berip, ketemen qoynıń berip. Sanasıńa kúyim berip, ketemen qoynıń berip. Payda bolarman. ketermen, naz etkeningni ko'rsam. O't bo'lib yonib ketermen, qahr etkeningni ko'rsam. O't bo'lib yonib ketermen, qahr etkeningni ko'rsam. O't bo'lib yonib ketermen, qahr etkeningni ko'rsam. Bilmayman, o'lib qolaman, qahr etkeningni ko'rsam. Ortamızda Tólegen tursın zorǵa, ahaw. Súrindirme bul jorǵa, qazǵan orǵa, ágúgay, úgay-ay. Qız Jibekti oylasań, neń ketedi-ay, ahaw. Oramal turadı-ay deshe jorǵa, ágúgay, úgay-ay. Ay, ayıń tuwsın ońıńnan, juldızıń tuwsın solıńnan. Xabarsız ketseń dım uzaq, Sansızbay shıǵar sońıńnan. Qız Jibek endi kelgenshe, kelin bolıp tilge engenshe, tayar etip qoyayıq, saldırıp saray ózgeshe. Ara bitken 8 jıl sergeldenge, ahaw. Neler kelip bolmasqa, neler ketti, ágúgay, úgay-ay. Aramızda Tólegen kóp jıl ótti-ay, ahaw. Xabar aytıp jiberseń, neń ketedi-aw, ágúgay, úgay-ay. Ay, ayıń tuwsın ońıńnan, juldızıń tuwsın solıńnan. Xabarsız ketseń dım uzaq, Sansızbay shıǵar sońıńnan. Qız Jibek endi kelgenshe, kelin bolıp tilge engenshe, tayar etip qoyayıq, saldırıp saray ózgeshe. Ay, ayıń tuwsın ońıńnan, juldızıń tuwsın solıńnan. Xabarsız ketseń dım uzaq, Sansızbay shıǵar sońıńnan. Qız Jibek endi kelgenshe, kelin bolıp tilge engenshe, tayar etip qoyayıq, saldırıp saray ózgeshe. Ayıń tuwsın ońıńnan, juldızıń tuwsın solıńnan. Xabarsız ketseń dım uzaq, Sansızbay shıǵar sońıńnan. Qız Jibek endi kelgenshe, kelin bolıp tilge engenshe, tayar etip qoyayıq, saldırıp saray ózgeshe. Bir júzligim bar yar saǵan, jan, jan, Leylijan. Sen júzligimdey mańa, jan, jan, Leylijan. Bir júzligim bar yar saǵan, jan, jan, Leylijan. Sen júzligimdey mańa, jan, jan, Leylijan. Gel gúlim, al sezim, ortası shıǵıp keteli. Bir júzligim bar yar saǵan, jan, jan, Leylijan. Sen júzligimdey mańa, Menseń qálbimniń owazı. Bele balıqshı gideli, bele seyran edeli. Bir sózim Mariya saǵan, jan, jan, le.